Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 25 June 2025. The DC amene ndimangolankhulirapo Amalawi, makamaka osauka, ndipo mapulogalamu angawa samakhala ochita target munthu, koma amakhala ochenjeza, oziwisa. Zili ndi iweyo munthu, kaya ndiwe chipani, kaya ndiwe chalichi, kaya ndiwe organization, zili ndi inu kutenga kapena osatenga. Koma ineyo main duty yanga is to advise and direct pa zinthu zimene ndikuziona kuti zikhoza kuzakupasani mavuto kusogoloko. So ine sindili pano kunyoza anthu, chifukwa ine kuti ndikhale pano ndi anthuwo. Sindili pano kunyoza zipani kapena zipembezo, chifukwa inenso ndinabadwira kumuzi, ndine Mmalawi. Ndi chifukwa chake zangazi sindimapangira kunja tuya, ndimapangiramo muno, ndipo ndimanena kuti chobweracho chibwere, koma bola ine ndinene chilungamo. Lero tilankhula kwambiri za mavuto amene akukumana ndi anthu osiyanasiyana muno m'Malawi. Pologalamu iyi ikhala ngati nansanganya, koma mwina tisanapite kumeneko kunansanganyako, nafuna ndikuziwiseni Amalawi kunena kuti pa ziko lapansi palibe chinsisi. Olo utachibisa chinsisi chomotani, koma siku lina chimazaululika. Zili ngati mzimayi amene ali woyembekezera, akhoza kumakana, kumanena kuti ayi, ine sine woyembekezera, sindili ni mimba, koma mimba ija imazaoneka chifukwa imakula. Zili ngatinso chimozimozi anthu ena ali ndi nkhalidwe lomabisa matenda. Ndiye akuluakulu ena amanena kuti matenda bisani, koma maliro tizamva. Mawiki apitawo ndidanenapo za Kokopina, ndipo anthu ambiri audio imeneyi mutayimva, makamaka a UDF, mudalankhula zambiri zonyoza, kunditukwana ine, kunena kuti ine zimene ndimalankhula ndi zopanda pake, zimakhala zachamba. Koma ndidanena kunena kuti pali kuthekera ndithu zoziwika bwino, chifukwa inetu sine ndimangolankhulatu, inetu sindimangolankhula. Pali zinthu zina Ambuye amandionesera kumaloto, komanso ndili ndi intel yoopsa kwambiri imene imachokeranso kwa anthu osauka amene amandiuza. Ndidanena kunena kuti chipani china cha Kokopina chikupita ku mgwirizano ndi chipani cha MCP. Izi sizidakhale bwino mkamwa mwa anthu ena, m'mitima mwa anthu ena. Lero anthu aja mmapanga makani aja, takaguleni newspaper ya Nation ya lero pa 25 Juni, ndiye mukawerenge zimene zili mmenemo. Ine sindikuwuzani zimene zilimo, kapena inanso amene simmagula news mulibe, tangomverani wireless ya Times, wireless ya Times kapenanso Zodiak pa mapulogalamu awo amene amanena kuti kodi news zalembanji, ndiye muumve nokha amene muumve mvemvemve tikamakuwuzani. Nthawi ina yake ku India kudali munthu amene amati akaona kuti alendo abwera, amatenga ng'ona ndikumayiseweresa, ndikumayikamo mkono mkamwa mwache muja, ndikumayikamo mwendo, ndikumayikamo mutu. Alendo ndikumasangalala, ena ndikumamva chisoni, ena ndikumamuyitana kuti ase, ng'ona siyoseweresa. Ifenso kwathu nzathu winanso otchuka anamwalira akucheza ndi ng'ona, koma anthu samamva. Iyeyonso uyu wa ku Indiyayo ankazitenga zimene zingati iye ndi iye dolo kumasewera ndi ng'ona, koma siku lina alendo atabwera ndikutenga mutu wache ndikumawuyika mkamwa mwa ng'ona, ng'ona ija inamudya. Ng'ona siyosewera nayo. Pamene pafa nzako, uyenera kuti munthu ukamadusapo uzisamala. Ngati ukuyenda pa galimoto, uziyenda pang'ono pang'ono, chifukwa malo amenewo panafa nzako. Anthu ambiri timangoyang'ana ndalama, timangoyang'ana kutchuka, sitimafufuza kuti kodi olo mkazi amene ndikufuna kumukwatirayi, popeza ati mamuna cha anamwalira, anamwalira ndi chani? Kodi mamuna uyuyu amamveka kuti amapha akazi, amapha akazi chifukwa chani? Timangoyang'ana ndalama. Izizi izi za 2025 izizi izi Izizizi mukukambiranazi muzandikumbukira, koma ndangofuna ndingokuwuzani kunena kuti ng'ona siyosewera nayo. Lero tiyalankhulira kwambiri awa amachedwa a small scale business miners, amene amapanga za mining activities, amene amadyera kapena amakhala kuzera kumapanga business kuzera ku miyala ya mtengo wapatali. Anthu amenewa akuzunzika koopsa chifukwa boma limeneli, unduna umene utabwera kwa Zikhale Ng'oma, anapereka ban ya mining activities ya 21 days ndi cholinga kuti ati aunike zina ndi zina. Koma I can tell you kunena kuti 21 days inachita elapse kalekale, ndipo sector imene kapena anthu amene wawopanga ti mabizinesi ting'ono-ting'ono amene amadyesa mabanja awo, kulipirira ana ku sukulu kuzera kugulisa miyala ya mtengo wapatali, ali kakasiso pano. Ndipo boma ngati sili kuziwa, muziwe kunena kuti chifukwa chokuti simukunena china chilichonse, 21 days idapitapo kalekale. Anthu toyamba smuggling, ndipo kukuchitika ma activities onyasa kwambiri. Nthawi zina ukamaona ma road block wa ata asanasekedwe, atangosegulidwa, ungoziwa kuti kuna kuti palipo china chake chimene chikuchitika. And anthu amenewa akuzunzika amidst challenges zimene zili muno mMalawi. Anthu amene wawanso tikawaona in one way or the other, ndi anthu amene anayenera kuti akhale bwenzi lenileni la boma, chifukwa muno mMalawi kuti munthu agulise miyala yake kunja ndiye kuti mubwera forex. So ngati mukuchita ban anthu amene wawa, simukuperekako a listening ear and eye kuti muone kuti kodi anthu awa akuzunzika bwanji, komanso amachita contribute chani muno muziko in terms of forex, muziwe kuti zinthu zinkerankerabe kuvuta. And moreover, forex, ngakhale a Reserve Bank achita kuneneratu kuti forex yavuta, even olo mabungwe amene amaona za fetereza akudandaula kunena kuti chaka chino chikhoza kukhala the worst year ever in Malawi, chifukwa chonena kuti as we talk now, fetereza muno mMalawi mulibe. Ngakhale waboma yemweyo amene mwamugula ku kampani ya nsomba, sizikuziwika kuti adzabwera liti chifukwa chakusowa kwa forex. Makampani amene amatenga fetereza kuchokera kunja kubwera kuno akulephera. Zosatira zake ndiye kuti kuzakhala njala chifukwa anthu sakwanisa kulima. So timafuna tikuwuzeni inu aboma kunena kuti nthawi zina musamapange zinthu zosokonekera. Mukupanga zinthu zosokonekera kwambiri, chifukwa kha sindikuziwa kuti kha ndi nkhani yomweyi yokubayi, kha mufuna muzigulisa nokha miyalayo. Koma mudziwe kunena kuti dziko lino ndi la Amalawi, ndipo Amalawi akuzunzika kwambiri. Kuchoka pamenepo, tiye tipite kwa T/A Chauwa kuDedza, kumene aboma sono ayamba pologalamu yomapita kumuzi ndikumakajambula malo, ndikumakayeza malo, ndikumujambula munthu, ndikumuwuza kuti malo akowa tayeza ndi atali mwakuti mwakuti, therefore ulipire ndalama. Inu, mmene ziko lilavutira, mwina mukhoza kukhala ndi pologalamu yabwino yonena kuti anthu azi khomera misonkho malo awo, koma mwina mwayibweresa nthawi yolakwika. Pena pake muzikhala muziuzana m'maofesimu kuti kodi pologalamu iyi tikayitenga ndikuyipitisa kumuzi, tikukamuthandiza munthu kapena tikukampweteka munthu? Kumayani kuDedza kwabwera aboma akumayeza malo a anthu ndikumawalipirisa ndalama. Kodi mmene ndalama zavutira muno mMalawi, ngati zikusowa anthu a mtawuni, kodi munthu wakumuzi angakwanise? Ndikhoza kukhala pologalamu yokongola kwambiri kuti nkhani zoberana malo zichepe, munthu wina aliyense azikhala ndi malo ache, azikhala ndi mapepala. Yes, it is true, komano the way mwina mmene mwayichitira handle leaves a lot to be desired. You are bringing too much programs. As we talk now, boma lomwero kuzera ku MACRA ati afuna anthu azichita register ma SIM card yawo kawiri without giving them civic education. Pena kumafunsa kuti, ah, kodi tsopano anthuwa aziperekanso ma SIM card? Ma SIM card alipo kale, ndi akapangenso register kawiri, why? And apapa mwayambaso pologalamu ina yomapereka mafoni m'mamizi. Zonse zikuchitika pamene anthu akudikirira chisankho cha 20 pa 16 September 2025. Ndiye ndikumazifunsa kuti kodi mapulogalamu onsewa mukupangawa, omapereka mafoni m'mizi, kumawuza anthu kuti azitenga cha nzika chawo, iya iyena ndi awa akunena kuti azipanga register ma SIM card, nthawi yonseyi munali kuti? Bwanji simmapanga nthawi yonseyi? And why now mukupanga pano? Chifukwa chani, eh? And pologalamu iyi yomapita m'mizimu ndikumakatolera ma ID yachuluka sopano kwa basi. Ngakhale olo pa Vumbwe pali munthu wina ogwira ntchito ku Salima Sugar Company, mkazi wache akuyimirira kwa Vumbwe kuthyolo, akumawuza mafumu, kumaopseza mafumu, mpita m'mizimu muzikatengamo ma ID. Izizi zikuchitika kwa Vumbwe, kumanena kuti amene sazavotera Lazarus Chakwera ndiye kuti iniyo basi kunoko kuthyolo sikuzakhala chitukuko. Ameneyo tu mkazi wa bambo bwana wakujeni ku Salima Sugar, amene sona kuyimirira uMP kumene koko, akumayenda m'mizi kumatolera ma ID, kumatolera za nzika, kumatolera zovotera. Ameneyo twati ndi shadow, mkazi wa bwana wa kusalima Sugar, amakhala kwa Vumbwe, kumaopseza anthu kwa Vumbweko, kunena kuti aliyense afune asafune, mukuyenera kuti mundipase za nzika, mundipase zovotera zanu. This behavior is growing kwambiri, so inu a MACRA, you need to be careful. Ngati izizi mukupanga zingati simusamala, siku lina muzabweretsa nkhondo. Amalawi atopa sopano, ali ndi njala. Izi mukupanga kwa Achauwa tiye uko kumayani, kuzomba kucheni, kudeza uko, mukulakwisa kwambiri. Tiyeni muphunzire kumapereka civic education. Muzipereka kaye civic education kwa anthu, anthu aziziwa asi chinthu chichi musanachiyambe. Muzipereka kaye ulangizi wabwino, anthu adziwe kuti kodi chikuchitika ndi chani. Koma mmangopanga zinthu zanu basi, kungozipanga panokha basi, kumangoona ngati ati chifukwa chokuti ndinu boma, kumangopanga zinthu zosokonekera. Zimene zizizi zikubweretsa mavuto osiyanasiyana kwa Amalawi. Anthu akuvutika kale, nderero muzikayezera malo awo ndikuwauza kuti ngati malowo siupereka ndalama, tikulanda, akhala aboma. Umenewo ndi uchisiru, chifukwa kunja kunoko kuli malo osiyanasiyana amene anasiya azimbuya athu, azigogo athu, malo athu aifeyo Amalawi. Zimenezo mwina muzipanga kwa anthu obwera, koma kwa Amalawi ambiri, ndiye wina achi athamanga ndi nthungo. Ndikukuwuzani straight, wina athamanga ndi nthungo, wina akhabidwa ndi chikwanje, chifukwa mukupanga uchisiru kwambiri kubomako. Mwatizolowera kwambiri. You have got too many programs. Why osazichita shift? Chifukwa apapa munthu akamanena kuti inu amakhala mufuna mwayambe ku njira yobera zisankho, ndiye kuti munthu mumulesa munthuyo? Simungamulese tiya. Ndiye kuti mufuna mupange mupeze njira yobera di zisankho. So anthu a mining, ma small scale businessmen a mining akuzunzika, akudandaula. Komanso kwa Chauwa, tiye Chauwa, kumayani, kudeza, anthuso akudandaula. Komanso generally in Malawi anthuso akudandaula, kunena kuti a MACRA akufuna achite roll out program ya ma SIM card. And ku Airtel kokhala kutiyeni muko mukupanganso zinthu zopusa kwambiri. Mwapereka ma charges anu mwachinsinsi, kumaadula anthu a Airtel Money, kumachaja ma service fee. Olo kuti ungotumiza ndalama kwa munthu, akukuchaja iwe wotumiza iwe, kuchajaso munthuyo ndi kuchajaso service fee. Mmene avutira ndalamayi, why don't you give amene inu mulili a Airtel, why don't you give civic education, kuwauza anthu kuti tifuna tiyambe kudula lero? Chiuche ni chichati chanu chija mwachichepesa tsopano chifukwa chokuti mwaenjezera ndalama. Anthu amene akufuna kumachita withdraw ndalama akudulidwa kwambiri. Anthu amene akufunanso kuti atumize ndalama akudulidwa kwambiri. And ma units aja masiku anowo kwagula sakuchedwa kuthamo mufonimo. Anthu ambiri akudandaula kwambiri. Nkhani ina imene tikufuna kukambirana pano ndi moyo wa mpolisi. Ngati kuli anthu omvetsa chisoni kwambiri ndi apolisi. Nafuna ndikupempheni inu a Yolini Yolam kunena kuti tiyeni mukamachoka pa udindo pano musiyepo legacy kuti ku polisiku munapangira anzanu zabwino. Apolisi akuzunzika kwambiri. Mukamapanga mapulogalamu anu muziyikapo a human face, muzizifunsa kuti kodi muli inuyo munthu kumakuzusani 2 a.m. ndikukakuyikani pa msewu 2 a.m., koma president yo akuyenda 4:30 masana, yeti munthu afika 2 a.m. pa msewu? Pena pake muziyaganizira apolisi. Musamatenge apolisi ngati ndi ziyalonda. Apolisi nawonso ndi anthu, ali ndi mabanja awo, ali ndi ana awo, ali ndi azibale awo. Musamatenge ngati kapena ndi anthu okuti ndi osowa zochita. Pena pake taziganizani, munthu kukamusiya pa msewu 2 a.m., koma president ati Chakwera akudusa 4:30 masana, akakhale pa msewu paja opanda zakudya. Andi ati pano pamwakwezano pano kumampasa allowance 10,000 wa polisiyo kuchokera ku 2000, andi 10,000 yonso mwinaso penaso samalandira. Koma mmakhala mulibe chisoni aku headquarters ku Area 30? Ndiye pano patu ndi apolisi otu 10,000 yo akususukira nayo tu, kususuka mabwana ndi mabwana kumatuluka m'maofesi ati kuthamangira kuti akaime pa ujeni, akaime pamalo alandirepo 10,000, chifukwa amene sakumpeza pamalopo sakumupasa. Kuzunzika kwambiri. Komanso chenjezo kwa inu aziphunzitsi, pakali pano m'masukulumu mukubwera anthu a MCP ndikumakunamizani kuti tikupasani 200 million, muzikhala m'magulu ama 2020, tikupasani 200 million, mukatero mutengeza nzika zanu, ndiye tikupasani ndalama. Musanamizidwe, samalirani maziphunzitsi. Ndinu anthu osauka inde, koma musamale chifukwa nyengayo akubwera, onamayo akubwera naakunamiza, napeza njira zosiyanasiyana. Even m'mizimu muli mafoni ama SIM card kale, kumene kukuchokera ndalama sikukuziwika, koma kumakuwuzani kuti uchite register ukuyenera upereke chanzika. So inunso maziphunzitsi samalani, ma 200 miliyoni akubwera, koma muziwe kuti 200 miliyoni mugulisa sogolo lanu ndi sogolo la ana. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.